«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Вдвое. Ике тапҡыр. Вдвое увеличить. Ике тапҡырға арттырыу. Вдвое увеличить. Ике тапҡырға арттырыу. Власти Башкирии планируют вдвое увеличить продажу алкоголя. Башҡортостан хөкүмәте иҫерткес эсемлектәр һатыуҙы ике тапҡырға арттырырға планлаштыра. Власти Башкирии планируют вдвое увеличить продажу алкоголя. Башҡортостан хөкүмәте иҫерткес эсемлектәр һатыуҙы ике тапҡырға арттырырға планлаштыра. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».